Ee, yen apiɛth wek cuk kek lor Wisdom TV, wek abï la daai në video dan, man thɛɛi kënë wɔ cï yök, wën wan mathida, Atem Deŋ Agor. You are welcome. Thank you so much. Yeah, yïn cuk lor arëët Wisdom TV, and thank you can ca wok piŋ thok ku ca bɛ̈n, ca wok bɛ̈n nem në ëköölë. So yen aya nhiaar ba yï rin ku ba kek lɛ̈k ba ye yïn ŋa, ku buk ja ŋot wo la tueŋ. Ee yen, ee yen. Yen ca lec arëët Gut Bil, ku jɔl a management Wisdom TV, cɔl cï wek ɛn cɔɔl. Ba gɔl rin ca, ɛn ka Atem Deŋ Atem Akec, rin kiën yan ke ket, ɛn cɔl Atem Deŋ Agor, Atem Atiŋ Kuei. So, ke ka rin cie ka, Deŋ alë ba lɔ piŋ Atem Than Jök, ai ka cie bɛ̈n. So, ke ka rin cie, ca lec arëët. Ee, yen apiɛth, thank you. Yïn cuk lec adäŋ. Yen apiɛth, ke bï wok tënë, ë tök bas, ë ke cɔl ket wën yïn panan, yïn ket ëkën. So, diɛɛrku ka piɛth arëët, ku diɛɛrku ka ë baai tiŋ piɔ̈u. Diɛɛrku ka ye ke piŋ, every occasion ye looi, lëu en ë tɔ̈u, ke diɛɛrku ka ye kek play. Yï gɔl kënë nɛn? Ee, yïn ca bɛ lec, by the way. Yen, dhaman gal ɛn music, amec arëët. Music agak yic. Dhaman jak ɛn music ajak 2015. Ku music ya looi, ɛn ë këde diɛɛr kanitha. So ke gɔc music diɛ̈ kën, run juëc cak, run cak looi thïn ajuëc, na ja 2021, yen ke can din tueŋ dien lɔɔr can jɔ bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i. So 2021 acï diɛɛr juëc, acak looi almost diɛɛr ke diäk ke ye lɔɔr. Ku ja kɔ̈c, ke cɔɔc ya kääc by then, ɛn a candidate. So, ke music aca bï wai piny, ku kuany thukul cï cök. An ca thök senior four, ku aja ŋot ka dhuk thïn. Ke can aja bɛ jɔɔk diɛɛr kɔ̈k ku ja dït tui bï bɛ̈i. Dït tui ɣɔn ja bɛ̈i 2024, ke ja nɛn lony. Kin dït aca 2023. So, ku diɛɛr cak jɔ bɛ tääu cök ka juëc. Yeah. Yeah, ke tän gɔl So, diɛɛr kën. Yen apiɛth. Cï man wën cïn aluel gɔl 2015 ë diɛɛr ke kanitha. Ke ka ke gɔl yïn ke yen, agut bïn jɔ bɛ la bɛ̈n wään ë diɛɛr kuɔn ke community. So, yïn ŋot kï ba dhuk ciëën, ba yïn dhuk kanitha. Ye din cï man ë din nou ca ca kanitha wään, can we bï diɛɛr ajuëc man kanitha. Ku diɛɛr kuɔn kanitha acï thöŋ tiɛn ë diɛɛr ke community tiɛn ke ca thïn. Yïn lë ba din duɔl ba ca, ku jɔ bɛ la looi apiɛth, jɔ bɛ la diɛɛr, bï la diɛɛr, bï la diɛɛr, bï la tëde. Yï din yïn dï yen ca ca, ku ŋic ke ye diɛɛr ke dï cak ca kanitha yic? Ee yen, yen din diɛɛr cak ke ca juëc kanitha. Ke jɔ lui kanitha arëët, ë të tɔ̈ yïn thïn yï raan. Yen ke yen diɛɛr ku dac piŋ thïn. Ku jëk bɛ lɔ biic. So, të can diɛɛr thïn ɣɔn, gal ɛn cä ka ke gal kek të cɔl Ayilo. Ke të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn 2015, ku ja bɛ̈n bɛ jäl. Bɛ bɛ̈n Juba, na diɛɛr cä bɛ bï ca Juba, cï ke bɛ̈n bɛ cɔp piny. Kïn diɛɛr cïn ka Ayilo lë ba nɛŋ din looi sample. Cause aŋic kɔc juëc ka Ayilo ke, ku atɔ̈ duɔ̈ɔ̈r Ayilo yic. So, ayök duɔ̈ɔ̈r Ayilo lë ba yök cï gɔ̈r Daniel Atem Deŋ. Yen ke ɛn kënë. Yen din, yen mazika. Ë jam, ë lueel ë. Jɔku lui apiɛth bï wä we yen göl de pïïr, ɣɔn cï bɛ̈ny lueel ye bï yen kɔc ke miäk kɔc ë luɔi de looi. Nhialic wä bɛ̈nyde la jëk yen ke pïïr, yöku gam në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic, ku duökï ye dak yöku luɔi në miɛt de piɔ̈u. Kënë mazika, yen ë cök, ke cök dhetem. Acäk bɛ ket ëbën. Ket ëbën, yes. Acäk bɛ ket ëbën. Diɛt kɔ̈k aa tɔ̈. Anɔŋ kɔc juëc tɔ̈ Ayilo, dupiööc juëc tɔ̈, aŋic kek ke diɛt kä. Now, wään cïn jɔ cak diɛɛr kanitha, ka cï ja piath, cï man wään cïn ke piath, ka yen ke dur, yen ke Nhialic lɛc nɔm. Yeŋö cï ja bɛ jɔr from cäŋ diɛɛr kanitha, agut bï yïn jɔ bɛ bɛ̈i, ɛn cäŋ diɛɛr ke community, cï man yïn big artist now in the community? Ee yen, yïn ca lec arëët thual abɛ thiɛɛn. Yeah. Taban music, athoŋ. Kɔc wään yak tïŋ ke cak diɛɛr kanitha. Kɔc kɔ̈k ke jiël ke wur. Ke cök de Bible yic, kɔc kɔ̈k ke cï man kɔc raan cɔl David ɣɔn, cï buŋ de gɔt. Aye cak bï, ku anɔŋ diɛɛr juëc ke en cï ke bɛ̈n, cï ŋe Nhialic bɛ̈n piɔ̈ɔ̈ny ɣɔn. Ka ye wok piɔ̈ɔ̈ny man. Music ke bï ɛn, music de ɛn community. Music de ɛn community cï mac kën kanitha. Cause ke looi thïn akököl ke ye tɔ̈u. Na bär music community, ka cïn të cï lɔ thïn. Ɣɔn bä ɛn thïn, ke ca tïŋ ke lɛ̈u. Can ke kɔc looi music, anɔŋ kɔc ye lueel ɛn, ɛn e lui inspired. Can ba bɛ̈n music yic. Lakin ɛn alë ba lueel music, ke cɔc abɔ̈ music yic. Ee kënë ye ke ya tïŋ ke lɛ̈u. Can music ya tïŋ ke lɛ̈u, ee talent. Ku talent cï Nhialic yen yïn, ee use, 'cause there's a reason yen Nhialic yen yïn. Ɣɔn bä ɛn thïn, ee kë lɛ̈u kë ba bï kuɔny community da. Cïn ke cɔɔi ɛn ca bɔ̈, ku gɛm akɛn pɔl. Ka juëc kɔ̈k kanitha aŋoot ke luɔi keek. Ku ɛn keet panda nɔm. Ku ɛn piɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ku yïn keet Nhialic nɔm dhadu. At the same time. Ee kë lɛ̈u ke ya tïŋ ke luɔi cïn ya yök ca lɔ thïn. Okay. Ana ta music yic, ka luɔi kuɔny ɛn community da. Ku ee kë tääu bï yom ya thɛɛk kɔ̈k. Ku kë luɔi Nhialic ë dhaman, kë luɔi Nhialic dhaman ë riɛtdiɛ̈. Dhaman piɛɛr ɛn piny nɔm. Okay. So, ɛn ke tään de kën. Good. So now, yïn nɔŋ diɛɛr kuɔn ke community. Ye din nou yen gɔl yïn ke diɛɛr ke community, din tueŋdun yen jɔ cak ke yen din community, apart from diɛɛr wën ke kanitha, cuk jɔ pal ku lɔŋ kanitha, ku cï bɛ̈n ke community yen ke të tɔ̈u yïn thïn man wën ke col yïn purposely. So, ba lɛ wok, ye din nou yen din tueŋ community yen cak, ke yen din tueŋ community. Ku bï diɛɛr kɔ̈k ja bɛ bɛ̈n ëlë. Ee yen wan la ɛn diɛɛr community, yen ɛn ee diɛɛr lɔɔr. So, 2019 Juba ku ka lɔɔr Ciëc. Na diɛɛr lɔɔr ka na diɛɛr cak ai cak gurumda, yo ke diɛɛr lɔɔr. Diɛɛr ka cu ke bɛ̈n a diɛɛr. Ka nɔŋ din töŋ jam, ye luel la. Dhuëëŋ ë piɔ̈u andu anhiaar, ɛn cie nïn dï kɛn ɛn ë tïŋ nyin abaŋ, ɛn cie nïn dï kɛn ɛn ë tïŋ abaŋ yï lɔɔr yualic, ku dhagam leŋ, abaŋ ë diɛɛr abï lɔ dɔm ka ye leŋ bï jiëŋ daai, jur ëbɛ̈n ë nyin miɛn ë dhuëëŋdu, dhuëëŋdu aca riɔ̈ɔ̈k nɔm ka ye leŋ abaŋ. So, en ke din lɔɔr kënë e guɛɛk ke yen cɔŋ. So, din tueŋ ca, 2019, ke wo diɛɛr lɔɔr. So, diɛɛr kɔ̈k cak bɛ̈n bɛ̈i ɣɔn 2021, atɔ̈u. So, nɔn din jam la, e luel la. Habibi galbi flower yïn nhiaar, yïn can ni nɔn bɛ̈ny ni nhiɛɛr o, sweet yïn nhiaar, yïn ca jɔt, yïn ca nɔ̈k piɔ̈ndiɛ̈ ru ke diŋ, ma ku col ke diŋ, ma lɛ̈k ɣɛn ke bï ni piɔ̈u lɔ piny bï piɔ̈u rot dhuɔ̈t thɛɛr, ɣɔn ciɛɛk yen abaŋdiɛ̈, yïn thɔŋ dääp ku din cɔl awet, ku riaar bek dhuëŋdu aca lëu abï bek nhiaar cieŋ piɛth cie jam wel piny, lɛ̈k ɣɛn ke bï ni piɔ̈ndiɛ̈ nyuc bï bɛ rëër, piɔ̈u aca luɔny bei piɔ̈u acie lɔŋ bï bɛ lɔ duk, abï bï dhuëŋdun ë piɔ̈u aca ni lɔc ni nyïïr yic, dhuëŋdu ke nɔm ɛn, sweet yïn ke wumdiɛ̈n yan wei, ɛn cï piɔ̈ndiɛ̈ kam yïn tai tai. So, din luɔny on 2021. So, ku diɛɛr kɔ̈k atɔ̈. Wow, na diɛɛr kɔ̈k cak kɔc piɔ̈ɔ̈ny, kɔc kerou. Atɔ̈ kakë. Ja diɛɛr, ja bɛ̈n diɛɛr ke tui. Diɛɛr ke, okay. Yeah. Now, nɛŋ diɛɛr cïn ke wundun piɔ̈ɔ̈ny, Ajuɔŋ? Ya, taban, diɛɛr atɔ̈u. So, dɔn luɔi diɛɛr ka Ajuɔŋ. Kɛn ke bɛ̈n lony, kën pursa kɛn bɛ̈n luny kek. Anyi piɔ̈u guɔ bï ya tui ba tui ba luɔi. Can tui ɣɔn bɛ̈n diɛɛr tui ba tui, tui ya tïŋ tɔ̈ Ajuɔŋ thïn. Awan ca diɛɛr tui guɔ bɛ̈i, guɔ la abak jɔ yök tɔ̈. Diɛɛr ka Ajuɔŋ abak jɔ bɛ̈i. Na ca, na nɛŋ piɛc aluɔi tui miɔk, cï tui nhiaar, cï panda nhiaar aŋot ala dhuk panda. Yeah. Okay. Ku cïn din ca bɛ̈i, ye din Ajuɔŋ, din tɔ̈ din dɛn cɔl Payath. Yeah. Cï lë buku piŋ ya, din Payath. Ya, bï baket. Din Payath ë jam. Majöŋ wun yaath yïn bär kɔc piɔ̈ny rin ke dhiën ë dhuëëŋdï arial bek. Wun aluɛɛl Majöŋ Atem Athɔn Jök. Marut ba yaath yïn bän kɔc piɔ̈ny ke dhuëëŋdï atuŋ Bor. Wo cie jam ka de kɔc piny awum luɛɛl. Kë dak ke thuk ë dhuëëŋ wo cïn guɔ nɛy ku tiɛɛl ajɔ ɛn laath. Ɛn nhiam në ke yan mɔny ba yaath ɛn ë mɛnh wun nɔm ɛn ya thilë. Wo guic raan wun bï wo geer. Wo ka ya dhuëëŋ ke wuɔ̈t cieŋ ku ke, wo cï juöc nyuɔ̈th cieŋ payandhak acie mɔny, ɛn laath, ɛn nhiam në kë yan mɔny payath ɛn ë mɛnh wun nɔm ɛn ya thili, wo kuc raan wën bï wo geer. Wo ka ya dhuëëŋ ke wuɔ̈t cieŋ ku ke, wo cï juöc nyuɔ̈th cieŋ payandhak acie mɔny. Good. Dï payath kën. Thank you. Now, wo bï jal lɔ tui. Ë diɛɛr ke dï cak ca tui? Diɛɛr cak ca tui, ka cak lony a diɛɛr ke diäk. Ku cak kën thok. So, diɛɛr cak gɔl dï nɔu ku je bɛn bï kek. Dïn ca tui. Ë dïn jam, tuny aye kere wär ke 17. Ke dïn tueŋ. Ku dïn nyïïr. Ku jɔl a dïn tï bɔn piɛc lony. So ka diɛɛr ca tui. Gɔl da tuny da cï ker. Okay. Tunyda wo ye nhiaar wo cï wël ye lɔk abac, tunyda ye jiëŋ jiëŋ nyuɔɔth. Wo tɔ̈ në rin kuɔn yïn wo cieŋ jiëŋ Maria, tunyda na yï ciɛɛŋ ba lëu. Kaman guɔk ayuk ë ŋic lo tunyda ɣɛɛt ke cieŋ majɔ. Wundɛn dhuëëŋ ca riaar bek tunyda en kë cieŋ de mial luɔi. Tunyda cï kɛɛr aye wäär ke 17. Wok tɔ̈ në cï ram mɔu, ku bï rek we nɔ̈k, ku akɔn cɔŋ nyaŋ lual, ku anök wut ɣɔl, ke kai ba keer. Kuany kueeric kën yök ajuɔŋ thukun man aŋic abiɔŋ, ku wut aye liel. Adiɛm ayɔm kuny abiny anyɔɔp de geu, kën kuac aruɔɔr wut. Nyuaŋdït atuŋ diäk, ke ka rɛ̈ɛ̈r ciɛɛl wut ayual, ku wut awulian ku daa cueek ke ka tek piny de tui. Aŋödït arɛ̈ɛ̈r bä wɛl, abeŋ bol ku wut amathau, kek aye lith, tui arɛ̈ɛ̈r tunyda ŋic cieŋ anhiaar rot. Ke dït kën, lɔŋ dɛŋ aca bɛ ket can dhaman. So now din kënë, ë din wën na jɔ ye tääu yen tui dï miɔl. Ë din wën nhiɛɛr tui arët. Ë cak adï dït, bï adï yïnɔ, din piɛth. Yen ke ya bɛ̈n dït. Dït ya idea. Can yïn raan ku ca ta, ba dït ca. Ë ka ye ta ba ye ŋu kɔɔr ba ca. So yen ke tueŋ bɛ̈n nɔm. Taban dït tui ɣɔn ta en ba ca. Na raan cɔl Ajaŋ DJ William. Ajaŋ wën walɛn. This time cï wo leŋ ɣɔn yen. That was 2023. Cï Ajaŋ jɔl lueel ɣɛn cï lɔ live ɣɔn. Ku ja jam ken, yen Ajuɔŋ, yen cɔl wut ken Pakeer. So kën, cï cien bï lɔ live ku je jam. Ɣɔn je juëër ɛn. Alɔ ja nɔm taar kɔ̈u guɔ lel kën ë good idea. Can akölaköl ë jäl amääth. Wala kën aba tääu dït can ka ben rɔt tɔ̈u piɛth. Can dït acie jal. Can jɔ bï nyuc. Ku jal am wär ke tui ke 17 ba kueen. Bï mïth kuc keek bï ke piŋ. Can aye kɔc dït ke kɔc dït aŋic yic. Ke can jɔ bï nyuc piny ku luɔi ɛn dït. Ke can dït jɔ bï ca, that was 2023 pɛɛi 4. Ka ca ɛn de 26. Can dït jɔ bï ca ɣɔn, jɔ lɔ bɛ̈n 2024, jɔ woi bɛ̈n lony. Ɣɔn cï tui bɛ̈n nhiaar, ku ɛn inspired ya can bï nɛŋ kɔ̈k luɔi ke tui. Yen ke bɛ̈n bï den tui kën. Të lɔ mɛn idea thïn raan, alɔ nɔŋ Ajaŋ. Alɔ nɔŋ Ajaŋ, ku ke kërë kɔc ɣɔn, Ajuɔŋ kën Pakeer, ayeke mar ke wuɔt. Mar ke cɔl ke wut, ke wut Ajuɔŋ, ku kën ke wut Pakeer. Ka bï jal luel ka bï ŋɛk jɔ tääu wunde nɔm. Ŋɛk ba jɔ tääu de, ka bï jɔ lɔ raan ku cä nɔm. Aye kɔc dït aŋic ke, lakin mïth wään dhiëth ke rok ke. Ajɔ guɔ piŋ Ajuɔŋ, ke ye lueel Ajuɔŋ ë wun thiinde, ë wut. Ku Ajuɔŋ ë wuɔr. So ke bɛ̈n bï den tui kën, ba köl ba tɔ̈ köl tui. Ë ke tɔ̈ wun thɛɛr, acie ke cak. Acie ke, yeah, yeah. Acie ke cak. Ŋic kɔc dït wään thɛɛr. Ke tande kën. Good. So, good anyway, but cï kɔc acï ke piŋ apiɛth, because na gɔl en 17, ku jɔ ke kueen ëbën, gut bï thök, ke 17. I think acïn raan cï naŋ complain cï bɛ̈i, ke dïn ku lueel, yïn cï wun aca waan. Ama yïn kɔc kë lɔ mar, kɔc cɔc wut ku ke ŋɛk tɛ̈n ku ŋɛk tɛ̈n. Ama nɛŋ të cïn kɔŋ yök cït kën, nɛŋ complain ca yök ye dïn tïc. No, ke cɔl yiic ku cï lɔ tëde, ke cïn jam. Acɔl nɔŋ raan nɛŋ këden cï lueel den tɔ̈ thïn. Ke cïn ke cï rɔ wuɔc. Aman kat acï bï lɔ live ɣɔn, ku acï bɛ̈n jam about it. Anɔŋ raan ku cïn ka cï bɛ̈n ŋot ke piny. So dït acï lɔ yök cïn ke tɔ̈ thïn. Cïn wun cï waan, ke ka wuɔr ke tui ka ke waan thɛɛr. So cïn wun cï waan, ku cïn wun cï dhiɛɛt. Ku yen ke tɔ̈ dït man ŋoot nhiɛɛr tui, na ye din dɛ̈ kën tui tiŋ piɔ̈u, na nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c thïn, ade cï tääu. Ade cï tääu. Ade cï tääu, ade kën cie tui bɛ ke looi ke. Nɔŋ din dɛ̈ cïn ë bɛ ber kɔ̈u tui. Cä ber kɔ̈u din nyïïr. So, ku ja ber kɔ̈u tip. Din nyïïr ye lɔ dï? Din nyïïr ë jam. Gänh tui, tuinyda wɛ̈r ba nyin, tuinyda wɛ̈r ba nyin, të le Jiëëŋ, tiɛŋ tuic ku din cɔl beŋ, marɔr ku dhuëëŋ nyan piɛth cï rɔt rial bek. Woi nyanda piɔ̈ɔ̈c apiɛth na le Jiëëŋ, ke wo cïn diɛɛr, cieŋ piɛth en, yen ke ye Jiëëŋ wo neem në dhuëëŋ. Nyan ë tuic ayen jaŋ nɔm, na ca thiaak ke yïn cï ciɛɛŋ yok, nyanda ŋic dhuëëŋ loi nyiëër yic, na cieŋ arial beek yïn ka ye bä rot duɔny yï tök. Nyan ë tuinyda ka cï du ciëk yic, ku ka piɛth jam. Nyan ë tuinyda ka ŋääth dhuëëŋ, raan daai ë daai abï wɛ̈ɛ̈ŋ të jɔ nyïïr wo mɔm jaŋda nyin. So, yen ke dït kën aŋic nyïïr, ku yï piŋ media nyin. Ee, kë ma ker ke nyïïr tënë. Ee, ke ya ker ku ke ca jɔ ker tënë, na jɔ woi ke rac arëët. Ɛn a jɔ naŋ din dia, din dia le ba jɔ la studio. Apan wël acie rɔt dɔm piny të tɔ̈ thom thïn. Ɛn a wël cie akiɛɛr, lakin acï raan jɔ ker thok, ka jɔ la raan bï nɔm. Yes, so yï Maya and some other people here, cï man man Bany and all those, I happy. Diɛɛr ca kek ca ku diɛɛr ket kek. And that's very nice. Thank you, Nyir. Keep on that. Ya ke ya proud of him. Kënë kɔɔr ba lɛ ɛn apiɛth. Nyïïr piɔny keek adï, yöŋ piɔny keek ye pianhden kuan eŋ dɛr. Thiëc nɔŋ ke. Yen, aban ke cɔl nya. Në wään thɛɛr cieŋ Jiëëŋ baai. Yen ka yen nhiam. Nya yen ka ye weŋ bɛ̈i. Ku nya, yen kë yï määr wën raan dɛ̈ wun tï. Na nyan kuc thiaak tëtëë, kïn cï ruääi wën ë kɔckï. Ku cïn ë thiaak thïn abïn ɣɔ̈k abï ke bɛ̈i. Wään thɛɛr cieŋ piny, raan anɔm nyan kënë, ka ye Jiëëŋ ë lueel nya ku toc. Yak thiëk cï nɔŋ raan cie dhiëëth mɛnh nya. Ɣɔn taai ba dit bɛ̈i cie nyïïr ke liɛm keek. Ake liɛm keek na wël cieŋ lim jak tääu thïn. Ɣɔn bɛ̈n dït, anyïïr ke cï ka lɛɛk cuek ka ke cuɔr keek bï kɔc kɔ̈k piŋ, bï pianhden bï piŋ. Ke can dït bɛ̈n looi ku ja ŋoot ka kueen nyïïr ya, wuɔr ke thiëk ku dhorou. Can wään thɛɛr nya ye nɔm na wunde, ayök nya kueer ye ku thic. Luel, ye nyan tënou ye ke luel wunde. Ku wään thɛɛr ka ke luel, ye cɔl yï princess cï bɛ̈n, yï role model, yï golden girl ake liu. Cïn nyan ye ca cɔl nya ku luel ye nyan tënou cï luel nyan golden girl liu. Cï tɔ̈ kën ye wunde ke ye luel. Ke can bɛ̈n ŋoot ke kuɛn ke wuɔr. Can bï ŋoot ke tɔ̈u rɔt yadäŋ. So ke piany ɛn nyïïk ë tui ë thiëkden. Ba ke luɛl bei, ku bï aŋic ka yic mɛnh kënë den nhiam kek ë. So yen ke bɛ̈n bï den nyïïr ka. Hey, yen can thaban ken ke cït kënë thiëc ë can bï ŋic. Nowadays, na cï nɔŋ kë cï rɔt bɛ looi, të nɔŋ kɔc cak, na cï cak të cien tïŋ ke nɔŋ të cien ye wɛl thïn. Ku të cien ye wɛl thïn, ŋa yen kaŋ bɛ̈n. Ke ka ye raan bɛ̈n kɔɔr cïn ë dï cɛk dïnde bï cak ëtënë, acan bï naŋ ke bï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. So kënë në ka yan ke tï thiëc. Ca lueel wën adɛ̈ nɛŋ din, tip ca bɛ̈i bei adɛ̈, ke ye kërë tui. Ku lɛ̈n ë cɔl tip, ke ë lɔ̈ɔ̈r, ye lɔ̈ɔ̈r tui thɛɛr. Ayen tui ayen ke diɛr. Ku ka ca tak ba bɛ ŋot ke lɔ bɛ̈i, bï naŋ diɛɛr ke mɛn bï mïth ke man bï ke ŋic. So ba ŋot ke lɛ̈k wook, ku ba kɛ̈r wook kenë din tï, ku ba lɛ̈k wook the main idea behind it. Yen din tip ca cak. Taban din tip ë din ŋeeny. Cän wään thɛɛr yen ba cieŋ. Kɔc aa ke thɔ̈ɔ̈r ë nɛŋ aduk thɔ̈ɔ̈r kɔc. Ake tɔ̈ cï man thɛɛr wään cieŋ tui paande. Tui anɔŋ aduk ke kɔc thɔ̈ɔ̈r yen. Ku ake bɛ̈n bei. Ku tui anɔŋ diɛɛr ke ŋeeny. Ca la kën ke jɔ cak ke tui yen ye man nɔm. Ke wun aye nɔŋ diɛɛr ke ŋeeny. Kek ca na le nɛ̈k tëde le thïn nɔn ke thɛɛr, ke tɛ̈ diɛɛr ke ŋeeny ben rɔt wɛɛi. Din tip ca cak ke din ŋeeny. Ku ba sample. Tui aye thɔ̈r ë tuŋ wal, tuŋ yuk thɔ̈r acï rɔt ye riic ë bak de kɔɔr, tïŋ rɔt ë tuŋ ke tui thök, tui acï wën tueny. Ke ca man, ke ca man piny, Aye ciëŋ man nhial tunyden ë bɔ̈ adhuɛŋ, ë tuny ke ciëc bɛ̈ɛ̈r. Tunyda wël lele, keu piny raan adu, tunyden acie tuny ɣɔn gaŋgï, tuny piɔ̈u kac. Tuny rɔt waar duɔ̈n them ba kac cök, ku wok thok piny lac. Ku cï ciɛ̈n päl. So ŋe din ë tïp kën anaŋ cök. So wɛ tɔ̈ ya na kɔɔr yen ka lɔ yök on YouTube, ku jɔl a audio mak aya. Le bïn en yök thïn. So kë luɔi ka ye tui ke nhiam, ka ke thɛm kek ba ke lueel. Kan tui aŋɛny. Ku tui anhiam anaŋ ka piɛth kɔc ke looi, cï man ŋic cieŋde. Ka ya them ba ya tën ya, ba ya ja, ku ba ya tën la ja. Ku akën thok jɔ ka juëc aŋɔ̈r ke jak kek. Yeah. Nɛn kööl cïn kɔc nyuc piny ku jɔ lueel karak ca lɔ thïn ë cɔl këtëŋ. Yen anɔŋ a lot of challenges and that, an cï dhäär yen. Taban, kë looi bï ni raan, ë nɔŋ challenges, lakin aca gam ë piɔ̈u, ka cï lëu. Kë taban ɛn kë rɔt gai thïn arëët, bï jɔ nɛn ka yɔ̈ɔ̈k ke nuan ɛn, ku jɔl a ka cï anuan. So, ɛn diɛɛr ca ke bɛ̈ɛ̈i ku ŋot ka rɛ̈ɛ̈r baai, ŋa cï wek adɔc tïŋ ka dɔc bɛ̈n media nyin. Ɛn ka ca ke caat ɛn le jur ke piŋ. Ku ɛn rɛ̈ɛ̈r diɛɛr rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn cïn këdiɛ̈n dɔc ayo. So, ɛn kuany thukul ë cök. Na nɔŋ ka tɔ̈ music yic, ke karac, ka cïn kë ca guɔ yo can ɛn kën rɔt expose. Ɛn kën rɔt dhuɔl, lakin ala rɔt dhuɔl mia. Ka bï dhil tɔ̈, cause yïn raan anaŋ kë, yïn raan wek ke piɛth looi kë ye man. Alë bï tɔ̈ kën lë nɔŋ raan man raan, ku lë nɔŋ raan nhiaar yïn. So, ë kë tɔ̈ kë looi bïn raan, kë ca lëu bën, ë nɔŋ të dït man yïn. Can ë kɔɔr kën bï riɔ̈ɔ̈k. Lakin ayïn rɛ̈ɛ̈r kë cïn kë looi, ka cïn raan man yïn tɔ̈. Yïn kë lɛn wël, lakin anɔŋ ca jɔ gɔl ke kë lëu. Kë raan lueel kɔc bï lay down abɔ̈ thïn. Buk them bï yïn riɔ̈ɔ̈k, lakin anɔŋ ayï bɔ̈ kënë cï naŋ këdun kɔɔr, ke kë piɛth. Ka cï lëu, yï ŋot kï thek rɔt, ku ŋot kï rɛ̈ɛ̈r. Ɛn rɛ̈ɛ̈r diɛɛr rɛ̈ɛ̈r, ɛn ŋuan thek rɔt, athɛɛk diɛɛr dït arëët. Ku aya ŋuɔ̈th acïn këdiɛ̈n acï raan bï wo nɛŋ, ku luel ku wo në yen. Ë music yic. Ba looi ku cï ba la luaŋdiɛ̈ miäk ka la lou. Yeah. Now, ya dɛ̈ŋ ë piath anɔŋ ka piɛth wën ye ke yök thïn, ye ka ŋö cï music cï ke nyuɔ̈th thïn, ke ka piɛth thïn, yïn ke ye nhiaar, le bïn ke raan dɛ̈ŋ wën nɔŋ piɔ̈u bï aket, ku ka ye tïŋ ke nɔŋ talent, le bïn en encourage. Ama raan wën kɔɔr bï aket yïn, cï man cïn bɛ̈n yïn cï ya raan wën cï ya role model to others. Nɔŋ raan wën na piŋ din du ka le yen, an kɔɔr bï acak cï mɛnh, an kɔɔr bï acak cï raan. Diɛɛr kë akɔɔr bï cï diɛɛr ka tem. Yɔŋ le ba lɛ̈k raan cï raan. Yen, taban music apiɛth. Okay, music piath. Music ke miëc Nhialic. Parɔɔk anɔŋ ke juëc ye parɔɔk ke encourage. Music ë töŋ ke. Ka ke cɔl talent bën cï Nhialic cak yïn. Ku ca yen yök kënë cï Nhialic acï yen yïn. Ë ka ye ŋic use apiɛth. Music anɔŋ ka piɛth ke. Kë tueŋ lë ba lueel cï music kuɔny ɛn. Cɔl music acï mäth, acï jɔp yic nɔŋ ɛn. Kɔc ke cï ŋic ɛn wun thɛɛr, acï ŋic ɛn. Kɔc kɔ̈k ke kuc ɛn, acï ɛn ŋic. Ke kë dïït ke lë ba lueel ke cï music kuɔny ɛn. Music acï ɛn cɔl social nɔŋ raan bën. Ɛn ŋic, ku ɛn nhiaar guɔ̈ɔ̈r music diɛn ya looi. So, ke kë cï music kuɔny ɛn kën. So, ku nhiaar arëët. Nhiaar bï ɛn ŋic këpiɛth, ke cie kërac. Can ë cɔl ke luɔi piny nɔm bï ke bï nɛŋ miäk. Yen ke ye luɔi mɛnh raan. Nɔŋ raan nɔm piɔ̈u bɛ̈n music ye meth. Ë ka piɛth acï rac. But music, ku luɔi music, kë naŋ kë luɔi yen. Kë cï cath bï kë kuc kë looi. Ŋa lëu bï nɛŋ kuny yïn, në tande. Ee yen apiɛth, yïn cuk leec arëët dït, ke bï wok tënë wën ë buk bɛ̈ŋ yï Atem Deŋ Agoor ye ŋa. Cï man wën cï rɔt lueel, ku bï diɛɛr kuɔn yen ke yï ŋic, bï ke ŋoot ke ket kek cï man wën cïn ke example. Ku na nɔŋ kɔ̈k wën tɔ̈ ke ba kek lueel, ke yen ka yïn ba yïn pursa kënë, bïn jam thïn. And before that, diɛɛr kun juëc ye ke ker bɛ̈n nɛŋ të cïn show kɔŋ looi thïn? Cïn show ca kɔn looi. Yeah. Yïn ë cɔl bas? Ɛn ë cɔl. Ku ban cïn ke juëc caŋ kɔn lɔ thïn. Kë tueŋ yen ca lɔ thïn. Cɔu tueŋ can kɔn bɛ̈n thïn, cɔu raan cɔl Duɔt, Duɔt Col. Ku ke wa lɔ Juba, ke first cɔu ca attended. Cɔu dɛ̈ŋ rou, kënë roŋ dït Tuny Ariɛm. Can bɛ̈n thïn Nimule, ke kë cïn ɛn cɔɔl. Cɔu diäk, ee kënë Duɔt, ke wa loi Nairobi tën, ya, ee dɛ̈ŋ can bɛ̈n thïn. Ku jɔl a ka juëc ye community ka cɔɔl cïman, an cï Tuic acɔɔl, Tuic Nyiik Guɔl Yar acï ɛn cɔɔl, an cï lɔ Guɔl Yar. An cï Nyiik Madiŋ acï ɛn cɔɔl, an cï lɔ Madiŋ. An cï Diäk Nimule acï ɛn cɔɔl wään, an cï lɔ Nimule. Ku ber Nyiik ke Tuic Nairobi be ke ɛn cɔɔl an cï bɛ̈n. So, ya ke caŋ lɔ thïn ka ke cïn, ya ye cïn cɔu dɛ̈ŋ ca lɔ thïn. A cɔu Duɔt bën, cïman cɔu wään Gulu. Caŋ lɔ thïn, cɔu Duɔt ke diäk bën aca kek attended. So, jɔl a cɔu raan cɔl roŋ dït. So, yöŋ experience du ye cɔr ɛn yïn cɔɔl bën ku yïn lɔ thïn, what the experience, how ye rɔ yöödï? Taban ke cɔl music atɔ̈ kɔc, aloi kɔc tök. Na cï raan yïn cɔɔl today, ë ka ye gam, 'cause tomorrow bï bɛ yak du ku yïn raan bï bɛ cɔɔl. Ë ya support, by the way. Yïn lɔ ba raan ba la support. Ana nɔŋ raan ŋic cïn ka bï lɔ bɛ̈n because of you. Bï lɔ cɔu yic. Ku të kɛc kɛn yïn. Ke cɔk de abɛ ke du looi miäk aber kum. So cɔu caŋ ke lɔ thïn ëbën, aya ka piɛth. Aŋiɛc thok apiɛth. Ku ke ba ŋääth, anɔŋ cɔu de ban bɛ lɔ thïn. Kë raan de wään ca lɔ cɔu de, anɔŋ cɔu de ba bɛ looi, kë raan de wään ca lɔ cɔu de, bï ŋör bɔ̈ cɔu de, lan cɔɔl. Yen ke piɛth cɔu, ana cï cɔɔl, ku cï, ku lɔ thïn. Kënë ka piɛth de. Yen apiɛth, thank you. Kɔc juëc alec yïn nɔm tënë, ku ka nhiaar yïn, ku ka nhiaar acieŋdu, ku ka nhiaar tïn ka ku luɔi thïn. So, ke wek kɔc ke we ba kek yen pursa, na nɛŋ raan nɔŋ question bï thiëëc Duɔt, malec, yïn cï Duɔt lueel arëët wën go Duɔt. Anɛŋ raan nɔŋ question bï thiëëc Atem. Anɛŋ raan nɔŋ question bï thiëëc Atem, ke gät piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku ka ba tïŋ question du, ku ka ba ɣɛ̈r en, të nɛŋ yïn piɔ̈u ke ba thiëëc yen, ye dhaman thiin kën. So, kënë ka tɔ̈u dɔc loi type, ku dɔc abɔ̈, aba tïŋ tënë, ku ka ba lɛ̈k en, be question kun be kek answered. Before that, man tit wɔ question ken kan, yï lë ba wok lɛ̈k your plans ka kɔɔr ba kek looi nïn bɔ̈ yic. Yen, shukran. Ke dït ba ɛn wan paan. An cï këde tök, an cï diɛɛr acak bɛ̈ɛ̈i bei. Kuany kɔc juëc thiëëc yöŋ cïn cɔu looi. Ke ya pɛ̈n lon cɔu wään wek panda ë thukul. Can acïn dhaman dït ya yök. Na cuk thiök dhede, ke yï riɛr, nɛŋ dhaman bï, dhaman yï yen wok acie cɔu rɔ organize. Kënë ya pɛ̈n wään acie aca looi cɔu. Lakin wään can tïŋ diɛɛr ca nhiɛɛr panda keek. Guɔ nhiaar ya ba bɛ bä mat won keek. So, ke dït cɔɔc abɔ̈ wään, ba ŋoot ba bï lɛ̈k panda ɛn bï nɛŋ show. So, abï nɛŋ concert pɛɛi bɛ̈t, date 8. So, kënë abï rɔ looi. Na nhiaar music diɛ̈ kï raan daai, ku ye mɛnh Tui, ye mɛnh Duk wala Bor, ku ye jiranda, ku ye cɔk Barkadhal, kï lë ba bɛ̈n. Ba bɛ̈n kɔc wën ɛn ëkööl, ku buku cɔk ëkööl thiekic, buk cɔk ëkööl thiekic. Ke plan diɛ̈ kën. Yen apiɛth. Ke we kɔc daai, we acak piŋ apiɛth ke cï Panan Atem ke cï lueel, anɔŋ ke cɔl concert abï tɔ̈, ë cɔl Tui Asili, cï gɔ̈n nhom aya concert. Tui Asili concert yen ë concert bï rɔ looi piny de Nairobi, ë pen bɛ̈t. Pen nïn bɛ̈t. Pen bɛ̈t. So, na tɔ̈ piny Nairobi, ama tɔ̈ piny thiääk kënë Nairobi, or you plan acan ba bɛ̈n Nairobi holiday, ka kɔɔr ba nyin tiit apiɛth date 8 pen bɛ̈t, yïn kɔɔr raan ë cɔl Atem Deŋ, piny de Nairobi. Yen ka ben show de, yen ka ben en looi. So, kɔɔr ba bɛ̈n ku ba diɛɛr piɛth ke ba kek bɛ piŋ. Diɛɛr wun ke Tui ëbën cï ke ker, ku jɔ ya diɛɛr ke jirɛn. Taban raan ë tɔ̈u ku ka nɔŋ jirɛn ke, ku ka nɔŋ ruɛi ruɛi ke. Cï mɛn tɔ̈u en Atem, ë mɛnh nyan Bor, cie yen? Ya, ya. Yes, ë mɛnh nyan Bor. Nɛda Baidit. Ɛn tïŋ, kɛn tïŋ. Ë mɛnh nyan Aŋakuɛth, Baidit. So, piny arɛc, ku kɔc aŋic röt. Yï din Aŋakuɛth Baidit, ku jɔ ba yïth, ku ŋa bɛ̈n Bor bɛ̈n, diɛɛrken abï bɛ̈n, can ë panɛ̈den. Ɛn tïŋ. So kënë ka tɔ̈ the same tënɔŋ jiran kɔ̈k, and maybe yï tiŋde nhiaar të len tɔ̈ ka tɛ̈dë bɛ la tɔ̈ tëdɛ. Who knows? Kakë ka tɔ̈. La duk wën thɛɛr ke tɔ̈. Aiwa, kɛn ke jɔ guɔ piŋ. La duk ba thɔ̈ di. So, acï rek ëmɛnë, atɔ̈ du, ku ka tɔ̈ Bor tɛ̈n, ku ke muɔny tui. So, kënë ka tɔ̈. So, yen anɔŋ tiŋ tɔ̈l man ë cï thiëc. Aye lueel ba din ë diäär ke tui ba bɛ̈ɛ̈i bei, na ni cï nyïïr ke tui acïn ke din den bɛ̈ɛ̈i bei. Ku yïn cï din tui ëbën wuɔ̈r ke thok aca bɛ̈ɛ̈i bei. But diäär akënë din den ken bɛ̈ɛ̈i bei, aye lueel din da nɛŋ të ben tɔ̈u ke tuak, tönydu yic. Yen, an cïn ŋö määr, by the way, ke käŋ guɔ ëbën aya dhaman. Kë cɔl diɛɛr ku com ke cök tɔ̈ wën ka lɔ riääk. Din diäär ke tui din döŋ tɔ̈ studio ca ker. Ca dɔc ker lɔ ënɔŋ ruɔn dhar ke rɛɛr. Ke dhaman ben bɛ̈n bei ke ker ajuëër. Lakin man tɔ̈ bï bɛ̈n, man ban concert looi abï tɔ̈. Cïn bɛ pen. Ya, kënë bï rɔ looi ya. Thank you. Du jɔ guɔ lɛ̈k, mär cë. Aiwa. Yeah, I think question wën tiŋ tɔ̈l man, ku jɔ ya kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n acï ke piŋ. Din diäär ke tui, acie din bï bɛ la bɛ̈ɛ̈i bei, acï bɛ̈ɛ̈i bei ka tɔ̈ already studio. Ku yen kë piɛth aya de studio atɔ̈ kënë keek, studio Biar Deŋ Agor. Cie dɛ̈t ë lɔ kɔɔr bï, ë tɔ̈ sitting room yic tɛ̈n. So, aman dït akën määr atɔ̈, ë dhaman ben bɛ̈n bei në ka tɔ̈. So, ye luel, thank you, my brother. Cï rot piŋ, na nɛŋ raan dɛ̈ŋ ke bï jal luel, yen akën deny yï raan, yïn mäth yen tï. Maŋadït ë luel, I thought you are going to deny our wife. Okay. Loi tik na yïn bɛ deny. Yes. So, yen kënë yen ke tɔ̈ wo cï bɛ̈n thök, yïn bï wɛ̈tduɔ̈n akër, lë ba jɔ ŋot ke lɛ viewers kuɔ, ku buku ja thök. Yen taban, we ca kek lec, we kɔc daai ku jɔl a wan mäth Goodwill, ku jɔl a kɔc thuur kedhie. Kë ba lɛ̈k wek ë tök. Kë cɔl music yak tïŋ, ɔ kë loi raan ëbën, yen raan ë biɔ̈ɔ̈k. Yen raan biɔ̈ɔ̈k. So, thäm ka rɛ̈t dït, na nɔŋ, na yak wo tïŋ, kë na ka piɛth wo ke looi, ku ye wo biɔ̈ɔ̈k. Ye, we raan ë dɔk wɛ̈r, na cï raan lɛ̈k wɛ̈r today, ka kony rɔt mia. Yen ke biɔ̈ɔ̈k ya lueel. Yak wo tïŋ, yak wo biɔ̈ɔ̈k, yak wo approach na kɔp raan, raan leec, kënë ye tɔ̈u kën. Music apiɛth. Ku buk yök leer, buk yök wo leer paanda tueŋ. Paanda tueŋ buk looi music, dhaman tɔ̈ wok, wo tɔ̈ thukul, wo cïn wo at the moment. Lakin thɛɛr kɔ̈k ku bɛ̈n mia, wo bɛ jäl ëtën ku bek tui luɔi, ka tɔ̈ wok. Kënë kë bï rɔt bɛ looi mia thɛɛr kɔ̈k. Wo buk bɛ̈n mia wo bäny ke tui, thɛɛr bï bɛ̈n, ee kë bï rɔt looi kën. Ya, paanda tui buk lɛɛr ɛn bei, thɛɛr ŋoot ke wo ke nïm kuɔ lui arëët, bï yök le ku bï ya piŋ raan dɛ tɔ̈. So, Nhialic kën wek, paan tui, bï Nhialic bï kony. Bï ke piɛth kɔ̈k bï ŋoot ke bï kek. Yen apiɛth, thank you. And yen ke tëde ka, acakë piŋ, yen aye luel ku luel, the door is open. Na nɛŋ ke wën ye tïŋ, ke yï le ba yen cɔl ku ba yen jam ka ye mɛnhkui, kɔc aa röt dɔk yen ke cï luel, ku ka cï thɔ̈n wek. So, yen ke cï luel ka, the door is open for correction. Yen acï diɔ̈ɔ̈r ë tui, ku jɔ nyan ë tui acï kek invited pan Nairobi. So, kënë ka tɔ̈ invitation, written one abak jɔ ŋot ke yökë. But for now, oral aŋot ke cï luel, ku jɔ ya advertisement abï bɛ̈n bei, live promotions abï bɛ̈n bei, ku jɔ kërïc ëbɛ̈n abï bɛ̈n bei kë loi këdäŋ, ke wën bï show ti bï yen promoted. So, kɔc ba them, yïn rɔtdu, ba löm ke personal responsibility, ba show de ba la loi sell out, ku ba kɔc ba kek invite bï kɔc bɛ̈n, ago ya remarkable one. Since abï ya first show den bï looi in his life, akën këde kɔŋ looi, e lɔ bas, kërë wɛ̈t ka kën bï kek la kony, and by now, ke time ben këde ja bɛ looi. So kënë ayen wek cɔl, ba löm ke personal responsibility, ku ba kɔc ba kek invite. Na ne mäthkun tɔ̈ ke lɛ̈k kek, ka nɔŋ dan tɔ̈ pan Nairobi pen bɛ̈r, date 8. So kënë akɔc ba ŋic, Southfield Mall. Agut cï tënë, ke we cuk kek leec, we kɔc daai Wisdom TV, we leec kek thaa thok ëbën, yak lɔ to our YouTube, our Facebook, and our TikTok. All these videos loi kek tënë, ka ba kek yök tëtï, We cuk kek leec arëët dït, tɛ̈n ë we tɔ̈ kenë wɔɔk, ë ɣɛn Kɔn Kuany, AKA Good Bill. Thank you. Dhaman ca rɔm wën wɔɔk. You are welcome. Thank you.